السلام عليكم، ان شاء الله كلكم تكونوا بخير. مرحبا بكم معايا، معكم مريم. كما قاعدين تشوفوا هنا j'ai garé juste à côté ال magasin هدايا تاع GiFi. هذا le magasin franchement انا jamais دخلت له قبل، يعني ما ولاتش l'occasion c'est tout. يبيع كلش هكا petit prix، genre كيما les كيما اكسيون كيما voilà. Donc كانوا خاصيني هكا حوايج pour la cuisine، حوايج يعني quotidiennement نوتيليزيهم quotidiennement. Donc رحت قلت خلي ندخل و pourquoi pas نصور شوية و voilà ديتكم معايا. هنا كاين apparemment هذا le rayon فيه tout ce qui حوايج تاع الصيف هكا تاع pour se rafraîchir. هنا كاين قالوا لي فيه حوايج تاع les pâtisseries et tout. Voilà ها هما ça va، فيه les moules، فيه كلش. كانوا خاصيني هادوما par exemple، هادوما اللي نحطوهم في les grandes assiettes تاع الحلو et tout، ولا les tartes ولا هكا، يعني les nappes هادوك تاع les assiettes. وكما قاعدين تشوفوا هنا هما كاين كلشي. كاين دي تاني هادوما les poches à douille jetables de très très bonne qualité، عجبوني. ان شاء الله كي نعملوا الفيديو تاع ال macarons باش نصوروا فيه يخرجوا bien هكا la pâte ب les couleurs. كاين تاني les moules اشكال الوان سيليكون. ما نكذبش عليكم مانيش مشني من le genre اللي نوتيليزي سيليكون خلاص حتى في الحلو، لانه c'est pas du tout professionnel. كان تروحوا تشوفوا الحوايج professionnels jamais تلقاو فيهم silicone، sauf que شوفوا دايم ولا financier. هادوما les financiers يتخدموا بال blanc d'œuf. ان شاء الله نهار كش نهار نديروهم. كيما نعاود نقول لكم السيليكون ملاح surtout في هادوما تاع les 3D ولا les petits gâteaux هذوك الصغار تاع البني ونيتو، نحبهم beaucoup plus كي نحط الحاجة تبرد فيهم خير من اني نطيبها في ال four. Voilà. يعني après ça reste un avis pour par exemple une débutante ولا c'est pas grave après voilà. Donc هادوم تاني ça m'intéresse les cocottes en fonte، mais نفضل اني نشريهم ailleurs مش من ال magasin هذا. هادوما les Pyrex et tout de la marque Pyrex، هادوك اللي يجيو genre تاع الكزاز. هذا تاع البيتزا يجي هكا فيه des trous يخلي la pâte تخرج bien، تخرج مقرمشه من برا ومن الداخل طرية. Donc ça va pour ال rayon هدايا، ça va فيه tout ce qu'il faut les moules et tout. نروحو نشوفو حاجة اخرى. هنايا كاين الحوايج اللي يخصوا المطبخ، خاصة سكاكن هادوك les outils، les emporte-pièces، les cuillères à glace، الحوايج تاع la glace pour faire les glaçons. Surtout درك c'est la saison نسحقوهم هادوم الحوايج تاع la glace تاع ال congélateur. هنايا وين كاين la vaisselle كلهم presque basiques، des assiettes، des verres، des bols، des mugs. هنا كاين شوية l'électroménager. هنا وين كاين les napperons و les serviettes aussi، ويكونوا هكا assortis هكا كيما هذيك كيما شفتوها تاع la poule. ولا انا généralement je préfère هكا يكونوا unis les napperons، وحنا نعملوا لهم نزيدوا لهم نديروا لهم هذيك الطرز ولا la broderie ولا bien sûr اللي يحب اللي عنده هذا الشغف هذا ال passion تاع ولا يحب يتعلم حاجة جديدة ولا. Donc هنا هم كيما قاعدين تشوفوا هذوك les ensembles تاع les cuillères، هنا les coupes. هنا حبيت نشارككم هادي شوفوا هذوما les bouteilles تاع البيكربونات و savon noir spécial يعني تاع الدار، يعني surtout savon noir وال bicarbonate de soude d'habitude نشريها ailleurs mais مشها بالكمية هادي. Mais les savons noirs وال bicarbonate imaginez ساعة ساعة وتعملوا بهم هكا تحكوا بهم surtout par terre ولا تمسحوا بهم ولا تنيتوايو بهم كلش vraiment. و j'ai remarqué شوفوا دي تاني ال balai تاع le bon vieux temps، غادي نعيط لها ال balai تاع السحاره ديك. كيما قلت لكم savon noir ديما نشري نجيب معايا des grandes quantités وساعة ساعة نيتوايي بيه. وحتى الدنيا تطول باش vraiment تعود الدنيا vraiment très très propre. وكم كيما قاعدين تشوفوا فيهم، c'était très très cher، 6 euros، même pas فيها 400 غرام ولا je sais pas combien. هنا je pense tout ça c'est pour la décoration. هنا شوية électro، les bouilloires و les machines à café، mais de préférence هادوما واحد يشريهم de bonne marque qui tient، خير من هادوما. هادو franchement c'est pas solide du tout. هنا وين كاين les rideaux، les rideaux ils sont basiques، les rideaux par contre يكونوا هادوما les rideaux ملاح وقتاه في les chambres d'enfants، la cuisine، parce que la cuisine بدلوا لها ال rideau بزاف. عجبتني تاني la série هديه تاع en cuivre، هي ماهيش مخدومة من النحاس فقط، يعني صبغينها بركة باه تجي style تاع النحاس هذاك. Mais ce que j'ai remarqué، الحوايج de marque عندهم شوية غاليين par rapport كي تشريه من يعني من كيما نقولوا مثلا électroménager ولا كيما les cocottes هذوك en fonte ولا هادوما تاع يعني القرابش هادوما تاع النحاس ولا يكونوا شوية غاليين. Je préfère واحد يشريهم sur internet، c'est mieux. هادوما هنا tout ce qui est décoration، عجبتني هذيك، j'ai pris la boîte pour ranger les affaires تاع الخياطة et tout. Sinon pour la décoration، pour le moment ça m'intéresse pas trop la décoration، plutôt نحبوها beaucoup plus في الشتاء، mais في الصيف de préférence هكا tout ce qui est plante، حاجة خضراء، c'est mieux avec la chaleur et tout. شوفوا هادوما ce sont des tapis de couloir et tout. Ça va, on a fait un petit tour. هنا وين كاين الشمع، tout ce qui est bougies، bien sûr الشمع نحبوهم تاني في يكونوا في فصل الشتاء اكثر، فصل الصيف sauf que الشمعة هذيك تاع ال citron هذيك ملاحة باه تنحي شوية الناموس، sinon والوشواشه، sinon de préférence يا من عاش الشتا ان شاء الله. هذا عجبني، هذا pour couvrir les canapés ولا les fauteuils، surtout اللي عندهم des enfants يخمجوا ولا يكونوا تاني les fauteuils تاعهم ولا les canapés يكونوا de couleur claire، de préférence هاك de temps en temps نغطيهم بهدوكا، ça protège، voilà. هنا كاين حوايج تاع l'anniversaire pour garçon، pour fille، bref كانت هديه هكا دوره خفوفي بركة، parce que c'était la première fois j'ai pris حوايج هكا la cuisine. ان شاء الله يا ربي تكون هكا درتو معايا، شفتو معايا شوية و voilà. نخليكم هكا نخليكم هنا مع la pomme هذه تاع بكري خلاه ونقول لكم نتلاقاو la prochaine، bien sûr راح تكون وصفه باذن الله. Bye bye les amis، ويوم طيب للجميع.